Wis yo, tak terno nganti kene wae. Wedi aku mlebu kampung iki, akeh memedine. Lurik, jam segini baru nyampe. Berangkat jam berapa? Iya om, susah nyari kendaraannya tadi. Banyak orang mati misterius di sini, Rip. Serem. Habis Pak Limu kemarin, istrinya Mbak Rebu meninggal. Iya tak om, mungkin memang sudah waktunya ya om. Udah sana istirahat, kamu pasti capek. Oh, iya om, makasih. Mari. Duh, saya nggak jualan. Padahal lapar banget ini. Oh iya kan dikunci. Coba aku tanya om di pos kamling. Barangkali tahu kuncinya dititipin siapa. Om, kunci Pak Ali dititipin ke siapa ya? Oh iya Rip, lali aku mau ngasih tahu. Kuncinya dititipkan ke Pak Wiryo. Yang mana ya rumahnya Pak? Selatan kuburan rumahnya. Ini kan ke kiri terus, ada sumur ke kiri. Nanti setelah kuburan di seberang rumahnya Pak Wiryo. Oke makasih Pak. Cak dulu gak jualan. Udah jam setengah satu, ya udah habis nasi gorengnya. Hehe, gak ada air ya Cak sumurnya. Iya, sudah sebulan ini sumurnya kering. Harus nunggu agak lama baru airnya bisa diambil. Kamu baru datang Rip, mau kemana ini? Ke rumahnya Pak Wiryo, katanya di selatan kuburan ya. Iya itu lurus aja, habis kuburan rumahnya. Ada malam-malam gini disuruh lewat kuburan. Assalamualaikum Pak Wiryo. Waalaikumsalam. Kok malam banget nak sampainya? Iya Pak, gak ada kendaraan tadi pas berangkat. Sampai terminal juga kesini numpang pickup. Anu Pak, mau ngambil kunci rumah Pak Le. Oh iya ini kuncinya. Tapi ini kunci samping ya. Makasih Pak. Awas loh, malam-malam gini banyak mati. Kok takut kamu? Hehe, Pak Wiryo ada-ada aja. Kayak gitu mana ada sih Pak. Oke Pak, makasih. Wih, apa itu? Aduh, lari, lari, lari.
Pintu samping berarti ini kan ya. Aduh, kebelet buang air nih, tapi nggak ada air di toilet. Harus ambil air dulu kayaknya dari sumur di luar. Jangan takut gua. Ya udah, ke toilet musola aja. Ada air kan kecil banget ngalirnya. Oh, itu kan kayak suara rombong nasi goreng. Kebetulan nih lapar banget. Loh, Cak Dul jualan lagi. Tadi katanya udah habis. Satu bungkus ya, Cak. Pedes pol ya. Tadi katanya habis, Cak. Ternyata masih ada ya. Cak, kok diem aja? Hah? Cak Dul, kamu kenapa? Wah, gak beres nih. Ah, pulang aja. Akhirnya bisa istirahat. Buruan tidur ah, besok aja cari makan. Itu kan kentongan tanda ada orang mati ya. Keluar dulu dah sebentar. Cak Dul kenapa pak? Tadi saya lihat dia jualan di depan musola. Tapi aneh kelihatannya, terus tahu-tahu hilang. Cak Dul tadi sampai sore aja jualannya, kelihatannya gak enak badan. Nah ini tadi kejang-kejang, terus sekarang sudah nggak ada. Innalillah. Iya gini Rip, sekarang di kampung ini aneh, hampir tiap hari ada aja orang mati. Aneh ya. Udah kamu istirahat saja sana, baru datang dari jauh pasti capek. Ya udah deh om, saya tinggal ya, ngantuk sebenarnya.
Nah, mantap nih. Dari tadi HP mati. Dicas dulu ah. Akhirnya bisa tiduran. Ah. Oh iya, HP pasti udah penuh baterainya. Cabut dulu deh. Sip, penuh baterainya. Tapi kok nggak ada sinyal sama sekali ya? Wah, parah. Pelosok banget ini kampung. Bodo amat, cari makan dulu deh. Wih, jajanannya enak-enak ini. Lapar banget dari semalam. Iya mas, monggo. Mas Arif, udah nengok kuburannya Pak Lino belum? Belum, Pak. Paling habis ini sarapan dulu. Sebelah mananya ya, Pak, makamnya? Pintu masuk makam maju dikit, terus ke ujung kiri ada kendinya. Oh iya, makasih, Pak. Oh ya, Pak. Di sini kok HP ku nggak ada sinyal ya? HP Bapak juga sama. Iya mas, udah 2 minggu ini habis semua orang pada nggak dapat sinyal. Katanya dua menara di Bukit itu rusak, tapi nggak dibener-benerin. Kalau mas Arif bisa benerin, coba dicek mas. Nanti saya tanggung jawab kalau kenapa-kenapa. Daripada nunggu lama nggak bisa komunikasi. Oke, oke. Nanti habis dari makam, coba saya cek, Pak. Mari, Pak, sarapan dulu. Habis ini saya ke makam, terus ngecek menara BTS-nya, Pak. Iya ya mas, monggo. Maaf, Pak Le. Saya baru sempat datang.